Pronto, 'a macelleria Giuanni? Sì, chi è? Buonasera Giuanni, sono la signora Assunta. Ah, signora Assunta, chi sarebbe Assunta? Assunta Bondovico. Copporita? Coppo Vico, Vico, eh. Decidimi. Allora Giuanni, tu sai solo che la cliente la tua. Io stamattina ci devo spendere il logo, no? Ha già spesa, aspetta un poco, mo piglio scontrino, aspetta. Allora, ho scontrino già pigliato. Un chilo di salsiccia, quattro cosce di pollo, tre felle di carne, parrusto però, un mezzo chilo di piatto di pollo. Tutte cose è venuto a fare 42 euro. Ma chi è la signora Assunta? La signora... Poi un'altra cosa, ma capì, e cosce di pollo, che esce le cosce di pollo tutto nero, chi ne la Ma chi si... Aspetta, spiegate poi chi si, fino ancora già capito, spiegate chi si. Assunta! Chi è Assunta? Mo stiamo sempre a dire chi è Assunta. E non siete? E qua, è Santa Maria Bica. Capolito. Assunta, che poi è venuto stamattina. Se va signor stamattina. Ma non può che roba vi sta pigliando 42 euro. Ma bello però, che paga a casa. Allora per cosa vuole per fare poche per la marito, ma chi lei dentro non è te, no? Eh? La cosa nera nera. Chi ne piglia? E portate in me che cagno. Come portate la gettata? Non fate che la maniera. Ma io ci capito sta assunto chi è i coppoliti, chi si? Chi ci stiamo? Ma non qui le salsicce! Allora poi mezzo popolo lo cucinare! Ma c'è un mettere la salsiccia in bocca siamo ancora crudo, non so! Ecco ma non pure, ti pigliano 42 euro! Signore, io che c'è io ancora c'è capito chi siete. Tu come dici, come dici di più laggiù? Io vengo a spendere logo tutte le settimane. Ti porto là poco 66, 67 euro in roba. Oh, salsiccia, ti posso buttare? E come lo volete portare? Ti porto la rete? Portate la rete. Sicuro che posso buttare la rete, laggiù? Sì, sì, lo volete tutto. Ti posso dare? Sì. Cioè, sicuro che posso buttare la rete? Portate, no, per qua, portate. No, è perché mi pare pure brutto. No, per qua, portate, per qua. Sembra una signora stamattina. Sembra? Sembra una signora. Che ne faccio? Sta diciamo portate per il cassone per qua, la carne me lo Giù, però ti porta la rete, sto siccio. Sì, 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 portate, non raccomando. Ma venga, hanno quattro loro. Ciao, giù. Vabbè, vabbè, state buoni. Portare, come portare.